sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Police Assistance Desk kang Camarines Sur Police Provincial Office nakalatag na para sa Semana Santa. Groundbreaking ceremony para sa bagong Naga City Police Office ginibukan na kalis na Sabado. Motorsiklo suminalpok sa truck sa barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur, Duwagadan. Naga College Foundation Tigers Cup, kampiyon sa Bukal Season 4 Juniors Basketball Division. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Police Assistant Desk kan Camarines Sur Police Provincial Office nakalatag na parang ngunya na Semana Santa. Aramo taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Melvin Machado. Ngunya na Lunes Santo, inaasahan na kang Camarines Sur Police Provincial Office ang luway-luway na pagpurulian ka mga hali sa National Capital Region para sa pag-obserbar kang Semana Santa sa kanya-kanya nilang probinsya sa Bicol, umaging si Pasiring sa Visayas asin Mindanao. Huli ka ini andam naman suot ang gabos sa Municipal Police Station na magresponde asin magtaunin tabang sa mga motorista na maagi sa sedang sakop na mga banwaan. Matapos sa ilatag na ang mga Police Assistance Desk asin Summer Vacation Desk. Alagad para kay Police Brigadier General West Raimundo Ubingke, PNP Regional Director kan Bicol, dapat makulangon niya na Semana Santa. Mahihiling ang Police Assistance Desk kundi sa bilog na panahon. As far as Semana Santa is concerned, nandyan na po yung ating Lakbay Alalay at saka yung Uplan Sumbak. Nakalatag na po yan at mariin ko pong binigyan ng instruction ng ating kapulisan na ito ay kanilang i-maintain not only during the Semana Santa period, but sana the whole period ng taon. Kasi in essence po, ang essence ng Semana Santa or Lakbay Alalay or the Sumbak is police visibility. Mayroong maramdaman yung ating mga motorista na may pulis sa labas at mayroong tao na ready nilang pagtanungan, which is yung mga pulis, in case na sila ay may gustong malaman sa isang lugar. Yun na po ang essence ng Semana Santa. Anong course, habang nanginilay-nilay ang ating mga kapulisan, andyan na rin tayo sa labas na ginagampanan ang ating sinumpaang tungkulin. Madurar ang Police Assistance Desk hasta sa katapusan kang Abril kung sa Indakul pa ang nagpupuruli para sa pagbabakasyon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maging ang Naga City Police Office ang nakapaglatag naman kang senang Police Assistant Desk na mataunin hidalian na tabang sa mga motorista. Apwera kan Assistant Desk kan PNP, igwaman sa diring Assistant Desk na pinaglatag ang mga nasa barangay para ngunya na bilog na Semana Santa. Sa iba pang bareta, puon ngunya na aldaw minomonitor na kan manamiento kan Bicol Central Station ang bilang kan mga bus na nag-aarabutan lunad ang mga pasahero hali sa National Capital Region para magpuruli sa indang mga probinsya ngunya na halawig ang bakasyon huli kan Semana Santa. Ini man subuot ang gigibuhon na basihan para madeterminar kung kaipuhan na mag-request ning dagdag na bus sa maabot na Lunes pagbaralikan kan mga nagpuruli. Padagos pa sa mga bareta, puon kan suugmang Domingo nasa red alert status na ang bilog na probinsya nin Camarines Sur kasumpay kan Semana Santa ngunya na taon. Sa memorandum na ipinaluwas ni Governor Luigi Villapuerte kan Camarines Sur, madurar hasta sa Abril 10 ang red alert status. Pinagsusugo man kaini ang gabos na MGRRMO, BDRRMO, mga alkalde asin mga response agency na i-monitor ang mga sakop nindang lugar. Sa iba pang bareta, duwang rider nin motorsiklo gadan matapos makasalpok sa kasabatan na truck sa barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur. Ramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Breeze. Dead on the spot ang duwang rider nin motorsiklo matapos ining makasalpok sa kasabatan na truck sa Kalaban kan barangay Sigamot, Libmanan, Camarines Sur. Sigun ki Police Executive Master Sergeant Joel Vinculado, ang tagapagtaram kan Libmanan PNP, pantang pinagmamanehoan na sarong truck ni Jason Garay kan San Ramon Lupi, Camarines Sur, kan biglang makasabatan kay ni an motor na minamanehuman ni Rodel Cortez sa 38 anyos.
kaibahan ang back rider na si Juan Torrero, 29 anyos. Rason tangani nga makairarom sa nasabing truck ang duwang motorista. Rason man kanselang pagagadaan ninhuli sa malalang tama na sinapo kay ni. Base po sa investigasyon, ini pong motorsiklo, naglaw po siya sa linya kan truck, nagresulta sa iyang pagbangga sa nasabing truck, kasi nagresulta man kan sa indang tulos-tulos na pagkagadan. Papulit ako tasinda halisinda sa Pamplona LTO para mag-irestro asin magpanglisensya kaning motorsiklo, kaya lang sa sinasabing nga na aksidente sa Papulininda papunta na ko sa Gallego sa tungod mismo kaning barangay Sigamot di Banang Camarines. Sa siguro sa saindang sugang tuda rikudo ini yung porsyon na ini yung na nakakaninda ang linya kan prata si Tragani nag-iwas lamang ko na kaya lang talagang dahil naman hindi kinaya. Ang pamilya kan mga nagagarada na rider anday naman nagsangatin kaso asin nagaigwanan nin settlement sa pagultanan kan driver kan nasambitan ng truck asin nagtaw manin ayuda sa pamilya kan mga ini. Napagulayan po ka na Balyo Partido, iniyo pong na biktima, ang pamilya kang biktima ay tanggap naman po nila na ining aksidente talagang pangyayari. Kaya nalang po ang inimang po nga naka-aksidente, nagtao man po siya ng ayuda. Dawa na nga ni aram na talagang si motorsiklo may kasalan, nagtao pagkirarin ng ayuda ini yung nasabing truck. Tinawang sinda tiga 90,000 si kada pamilya. Ang Philippine National Police liwat na nangapudan sa publiko na maging maingat sa pagmamaneho lalo na ngunya na Semana Santa. Munisipyo kan Libanan, sarap po siyang mahihiling sa Maharlika Highway. Kaya kadapot po kita mga motorista naghahali sa iba-ibang lugar. May paluwas sa may palaw. Kaya po gabos ng mga motorista pinapagpaingat po na maging maingat po sa pagmamaniho. Dawa na po nga ni igwamang kita pig-establish ng mga motorist assistance center sa lalong-lalo na sa Barangay San Isidro asin sa Mambulo. Iba po kita mga volunteers na nag-establish man sila ng mga motorist assistance center para magtawang asistensya sa mga mabiyahing paluwas asin palaw po igisa sa tuyang banwaan. Para sa Janan TV48 Naga Jerome Breeze, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, groundbreaking para sa ipapatugdok na bagong building kang Naga City Police Office, ginibok ang nakalis na Sabado. Aramon taman kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Groundbreaking kang school building para sa Mabolo National High School. Groundbreaking kang school building para sa San Isidro National High School. Asin groundbreaking para sa bagong building kang Naga City Police Office. Ini ang tulong aktibidad kang lokal na gobyerno kang Naga na nagtapos kang simana ninda Mayor Nelson Legacion. Asin mga miyembros kang sangguniang panlunsod kang Naga sa groundbreaking kang bagong Naga City Police Office building na itutugdok sa New Balatas Development Area. Dahil nakaabot si PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Imbes si Police Brigadier General West Raimundo Ubinque ang nagrepresentar sa opisyal. Susog kay Mayor Nelson Legacion, namumugtak sa estratehikong lugar ang bagong itutugdok na opisina kang Naga City Police Office. Nakataid ang ibang ahensya kang gobyerno kung kaya mas madili subuot ang koordinasyon. As mentioned earlier by Colonel Nelson Pacalso, this place is centrally and strategically located. And given that all related agencies and offices will likewise be located in this area, magiging madali po si koordinasyon. Magiging madali si response. Para man sa pamayo kang PNP Bicol, ang proyektong ini ang resulta subot kang pagkakasararo kang PNP as in local government unit. Matapos ang groundbreaking ceremony, isusunod naman subot ang pagpapatrabaho kang nasabing proyekto. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, suspek sa pananaksakgadan sa sadiring ama, arestado kang Naga City Police Office. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak ang GNN TV 48 Naga
digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari rin tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with Business Executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas comply ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, sarong programa ang pinaggibukan sa bagong aga sa opisina kan Department of Education digdi sa siyudad ng Naga para i-welcome ang bagong pamayo kan DepEd Naga na si Dr. Susan Culiano na iyo ang nagribay kay Dr. Manny de Guzman na pinagbalyo sa DepEd Iriga City. Ngunya na hapon pinaglalaoman na ma-courtesy call si Naga City School Division Superintendent Dr. Susan Culiano kay Naga City Mayor Nelson Ligacion. Naglalaom si Mayor Nelson Ligacion na kung ano si magayon na iribahan kan DepEd as in LGU ang maipadagos man giraray. Sana kung ano sinapunan na maray na partnership between the City Government of Naga and the Schools Division. Since I assumed office, iyo man po si maipadagos. Kung magigiramduman po during the time of Sir Manny de Guzman as the city's Schools Division Superintendent, apwera sa pagtugon sa mga hamon darakan pandemyang COVID-19 na ipadagos ta si pangaturugan ta na makapagpatugdok bako lang din mga bagong school buildings na kaipuhan kan mandain-lain ng mga eskwelahan sa Naga kundi si pagpapatugdok man nin mga bagong eskwelahan. Mientras tanto ngunyan manaaldaw, nag-asumir naman sa DepEd Camsur ang bagong Division Superintendent kan DepEd Camarines Sur na si Norma Sabantela, Season 6, na hali sa probinsya kan Albay. Mantang na-assignman bilang OIC Assistant Regional Director Calabarzon si Dr. Loida Nidea na hali sa DepEd Camarines Sur. Sa satuyang police report, suspek sa pananaksak gadan sa saiyang sadiring ama arestado. Aramo taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze.
Nasa kustudiya nungunyan kan Police Station Number 4 Naga City Police Office ana 21 anyos na daraga na sospek sa panalaksak gadan sa iya mismong ama kana nakaaging Enero 31 sa barangay San Isidro Digdi sa siyudad ni Naga. Ang sospek na si Maria Jessa Divina Flor, 21 anyos, nadakop sa pagikan sa roga mandamiento de arresto para sa kasong parricide. Ninhuli sa panalaksaka sa iyang ama na si Dizon Divina Flor, 41 anyos. Sigun kay Police Major Antonio Perca na Police Station 4 Naga City Police Office sa pagkaput-hapot niya subota sa sospek na ginibukay ni nga saksakunan sa iyang ama. Ninhuli tayo ni subot ang pigubasol ka na pagkalugi ka na sendeng negosyo sa merkado publiko ka Naga. Na kinasuhan po si Aki, yun ang punganin na pa-reside as in kang March 31 po, pinaluwasan po siya ng warrant of arrest. As in kang pitsaon naman po na madaling araw, nadakop na po siya. Sa tuya pong paghapot-hapot, naman sa tuyang pag-iriba, bago pa lang po itong incidenting ito, ining biktima, pigparaanggutan kan sa iyang ama. Siguro, napundi naman, pamilya, may pwesto dyan sa merkado. Ngunyan, garon nalugi siguro, ang pigpaparabasol da akang ama, ining Aki, pigparaanggutan. Nagsayuman naman na magtawpan ni napahayagan na sambitan ng akusado. Asin plano man na ipacheck up sa Dona Susano Memorial Rodriguez Mental Hospital sa Banuanin, Pili. Ninhulit na ini makauli nin tultulkan mga otoridad. Ipapa-examine mi siya duman sa Palestina para maraman kung ano talaga ang dalagang kang sa iyang pag-iisip sa ngunya. Dai po. Kaya nga ni, sabi ko nga ni sa mga pag-irabi ko, bantayan niya ko yan ta. Kansarong daw po nga ni, piglulublob daang sa diri sa tubig na may balde. Ito na muna ang kuyan, mga pwedeng gamiton niya dyan sa loob ang kuyan, kulungan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang police report, sarong padre di pamilya arestado sa anti-drug bypass operation kan PNP sa Tinambak, Camarines Sur. Nagbubuelta si Jerome Briz. Day na nakapalagpas sa mga otoridad ang sarong padre di pamilya asin na konsiderado nga street level individual matapos ang nangyaring drug bypass operation alas 3:40 nin pagkahapon kasudma. Saldaw mismo nin palaspas sa barangay Binalay, Tinambak, Camarines Sur sa panginot kana Municipal Drug Enforcement Unit kana Tinambak Municipal Police Station. Ang sospek na si Edgardo Alonso, 50 anyos, anak o anani na kabilugan na 2 gramos nin pinagatutubudan Cebu na may kantidad 14,000 pesos kabalina ang drug bypass item. Mayo manin ibang kaso anang sambitan ng sospek basado sa pag-beripikar ka ng mga otoridad. Ang nasabing padre di pamilya ang nasa kustudiya ngunyan kan Tinambak Municipal Police Station. Tanganing sangatanin kasong pagbalgar sa RA 9165 on Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa iba pang bareta, bilang pagbisto kan lokal na gobyerno kang Naga sa marhay na gawi kan tricycle driver asin barangay Tanod na si Crispin La Miseria na nagbalik ning nawalat na cellphone, pinagtawan ininin onra kan sumagong aga kasabay kan flag raising ceremony kan mga opisyal asin empleyado kan City Hall. Susog kay Mayor Nelson Ligacion, perming pinagtatawan importansya kan lokal na gobyerno ang karahayang buot na nagiginibuhan kan sarong nagenyo na nanatungod man sa panahon kan Semana Santa. Kita po digdi sa tuyang lugar sa Naga, permitang tigtatawanan nin importansya ang karahayang buot ang marahay na pag-uugali. As in tama-tama, Semana Santa na, Holy Week, tinatawanan ang lambang saro sa satuya nin oportunidad as I said. Pero mas importante po kaya ang sa mga nasa laugan, SIM card ka to, mas importante sa pamilya niya. Ang cellphone mo, cellphone lang yan Ugaman ko kaya ang cellphone, ayaw nagkaipuhan yan. Sa iba pang bareta, Naga College Foundation Tiger Cubs, kampiyon sa Bukal Season 4 Juniors Basketball Division. Aramon naman ang kompletong details sa report ni Junior Correspondent Jamaica Angeles. Gana sa final score na 78-58 ang NCF Juniors Basketball Team sa pagtatapos kan Bukal Season 4 Juniors Basketball Division.
Nakuha kan NCF Tiger Cubs ang kampiyonato matapos kaini magpahiling ning magay nakawat kanakaaging Sabado sa Ateneo Gymnasium laban sa Shepherdsville Rams. Saro sa Pride kan NCF ang Best Player of the Game. Saro sa Mythical 15 asin Finals MVP jersey number 4 na si Sanleia Peñaverde. Isang pangarap na gusto ko talagang matupad and ngayon po natupad ko na. Tigers that we have never seen before. Iyan man ang sinabi kan sa indang coach na si Coach Momo bago pa magpuan ang kawat asin ini, pinatunayan man kan sa iyang team. Nilabas na namin lahat. And alam nyo, basketball is a game of adjustments. Pinag-aralan namin yung game 1 and game 2. Nakita namin yung lapses namin sa defense and nakita namin kung paano nila kami i-counter on offense. So nag-adjust kami sa depensa. And hindi kami nagkamali. Nahanap namin yung weak points nila. Yung depensa, yung puso at yung spirit and everybody steps up. They answered the call and the challenge. Mientras tanto, ginibuman ka nakaaging Sabado ang semis kan volleyball men and women. Best Player of the Game sa volleyball men ang middle blocker kan NCF Tigers na si Lionel Estacion sa kawat kan NCF Tigers kontra Camarines North State College Red Stallion. Nakapagtao ini ning 15 points, 6 attacks, 8 blocks as in 1 service ace na nakatabang sa saindang pagkagana. Sobrang worth it po ng naging training namin, tapos yung mga payo ng coach namin, tapos trainer, sundin lang dapat, tapos wag makampante and maging uhaw sa panalo. Tinapos man sa 3 sets kan NCF Lady Tigers ang laban nila kontra Camarines Sur Polytechnic College Blue Stallions sa pangingenot kan team captain na si Danica Canilitan na nakapagtaon ng 25 points, 1 attack, 2 service aces, 2 blocks as in 20 excellent sets as in hinirang na best player of the game. Pagsisikapan pa po namin yung games namin in the upcoming finals po and mas stronger po kami. Ini si Ja Micah Angeles para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ng na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.